Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray Alhaji, ko fii ɗee balɗe jeego ko jamaa on woni hoorude. Naam. Suumayee on ari feƴƴi. Naam. Ko honɗun woni fii ɗee balɗe jeego? Naam. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Haray so lanndike fii ɗee hooreteeɗe ɓaawo suumayee, wi'eteeɗe balɗe jeego, ɓe inna ɗe e haala arabu sittum min Sawwal. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam ko kamɓe woni ko sar'ini hoorugol ɗen balɗe jeego e nder juldaandu. Mo hoori suumayee haa timmi, Alla newanni mo hoori balɗe jeego e nder juldaandu, o heɓay baraaji hoorɗo hitaande nden fow. O anndi gootum moƴƴun kun aaden waɗi, o yoɓete wano moƴƴi ila e 10 naɓi yeeso. Jooni non, si a hoori lewru ndun fow, a heɓay baraaji hoorɗo lebbi 10. Si a hoori ɗen ɗon balɗe jeego, a heɓay baraaji hoorɗo lebbi 2, haray woni hitaande. Ɗun ɗon ko Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam sar'ini hoorugol ɗe. Hoorugol ɗee ɗoo jeego hino moƴƴi. Kono non, no Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maakiri non, wondema ko sittum min Sawwal, jeego e nder juldaandu. Haray wata on cakke, haray wata yimɓe ɓen sikku wondema hoorugol ɗee ɗoo jeego ko Allah subhanahu wa ta'ala farli bee ɗe hooridee e suumayee. Suumayee ko lebbi balɗe 29 maa balɗe 30. Gaani 29 alaa, toni 30 alaa. Ammaa non korka sunna ko Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam sar'ini, wano hoorugol ɗee ɗoo jeego e hoorugol ɲande Arafa wonande mo alaa ga hajju, e hoorugol 10 jombente, e hoorugol tenen e alkamisa. Ɗun ɗoo ko Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam sar'ini. Hoorugol ayyaamu biidi, ɲalɗi daneeji ɗin, ɗun ko 13 e 14 e 15. Mo hoori ɗe, haray o jaɓanii Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam, o ɲentinii sunna maɓɓe on. Ɗun non haray julɗo fow, julɗo so o etike, o gaynii farilla ko Alla farli mo kon, yo eto kadi o jokkita Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam, ɗun woni waɗugol sunna maɓɓe on. Haray hoorugol ɗe hino moƴƴi. Kono yimɓe ɓen, mo Imam Maliki ɓe maakuno kamɓe, haray ɗee ɗoo ɓe hittinaa fii majje. Wanaa sunna woni ɓe hittinaa fii mun. Annduɗo sunna on ɓuri Imam Maliki, ko Madina ɓe jibinaa, ko ɗon ɓe mawni, ko ɗon ɓe faati, ɓen no anndi sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko wonde ɓe aroyay e jamaanu, yimɓe ɓen sikkay ɗee ɗoo jeego ko jeyaaɗe e suumayee. Ɗun so wattanii ila bimbi julde, si a waɗii haaju, ko ɓuri heewde ko si a faalaa defata, mo yiɗaa wonde ɲande no hoori, haa balɗe jeego timmi. Alaa. Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ko ɓe maaki ko sittum min Sawwal, jeego e nder juldaandu. Wonaa bee jokkindiraa. Kono non, woɓɓe wi'ay menen ɓayti mi anndaa si mi taƴindirii jooni, si mi waaway hoore. Wonaa farilla ni. Si a waawayaa hoolde a nanngitirtaake. Kono ko yo a jokkino Nulaaɗo maaki non, jeego e nder juldaandu. Si ɗa faalaa hooraa hannde wonde, si wonii balɗe hooraa ndeya, si wonii balɗe hooraa ndeya, ko yo a heɓu tun jeego e nder juldaandu. Kono wi'ugol wondema ko bee oti hikkindira ɗun e suuma. On anndi no woodi buy ko wi'ugol ɓe yi'ii no waɗee. Hiɓe waɗirde non. Ɓe anndaa fii honɗun wonaa waɗeede. Ɓen anndaa ko honɗun ɗee ɗoo wonaa hoore. Jooni ko yi'ugol tun no hoore. Ko ɗun waɗi haray woɓɓe naɓi haa ga tawata si kawte ɗen wonii ɓe fow ko hoorayɓe jeego e juldaandu. Jooni ɓe watti ɓat tummbondire kadi wano tummbondire o kadi ga suumay huntoda. Anndi ɗun ɗon fow haray ɓe ɗun yimɓe ɓe anndaa, ɓe alaa janngude, ɓe alaa lanndaade, ɓe alaa wonde ga ɗun gollitirte. Ɓe sikkay jooni wondema ɗee ɗoo jeego ko humondirɗe e suumay. Alaa, ɗe humondiraa e suumay on. Ko yo a heɓu tun jeego e nder juldaandu, no Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam maakiri non. Si a heɓii ɗun, Nulaaɗo maaki a heɓay baraaji hooruɗo hitaande. Donc a heɓay ɗa suumay baraaji lebbi 10, ɗa a heɓay baraaji lebbi 2, hawte mun woni baraaji hitaande. Hiirugol ɗe hino moƴƴi. Hoorugol ɲande Arafa wonande mo alaa ga hajju no moƴƴi. Hoorugol ɲande 10 jombente ko huunde moƴƴere. Hoorugol tenen e alkamisa ko huunde moƴƴere. Hoorugol ayyaamul biidi 13 e 14 e 15, ɗii ɗoo fow ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sarɗi. Mo waɗi ɗi, o anni ko ta'abbudan lillahi, maanaa ko Alla o woni e rewude. Ka ɲentingol Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, haray mo mari baraaji mawɗi. Haray julɗo fow yo julɗo, ko yo eto, o waɗa farillaaji ɗin, o jokkita kadi Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam e sunnaaji maɓɓe. Sunna Nelaaɗo on ko ko ɓe maaki, e ko ɓe huuwi, e ko huuwaa yeeso maɓɓe, maa ko maakaa yeeso maɓɓe, ɓe haɗaali. Sabu kala ko goɗɗo waɗi yeeso maɓɓe, ɓe toŋaali, haray ɗun ɗon woni sunna, sabu haray ɓe jaɓi. Ko oti maaki kon kadi ɓe wi'aali ɗun ɗon o'o, haray ɗun ɗon kadi ɓe jaɓi. Ko ɓe maaki kon ko sunna, ko ɓe huuwi kon ko sunna. Ko ɗii ɗoo nayi. Ko yo goɗɗo, ko yo taw hara ko gollata kon fof, hara no yaadi e no Lislaam o wiiri non. Naa yo ti fafindano hoore makko. Naa yo kadi yo jokku ko bunɗo jokkata kon. Hara o anndaa ko hombo o jokki. Yo taw hara mo anndi ko fii honɗun woni e waɗande. Haray ko ɗun ɗon tun yamirte julɓe watta yila moƴƴa e reɗɗi hikka. E mo ndaari julɓe ɓe, wallahi, jamaa on no wakkili fii ka diina. Kono non yo ɓe eto hara wonaa ñemmbingol tun. Hara ɓe anndi fii honɗun ɓe woni e waɗande. Ko hombo wi'i ɗun ɗoo waɗe? Ko Alla, ko farilla mo Alla farli, kaa ko Nulaaɗo on sar'ini? Farilla mo Alla farli on, goɗɗo wata ko obligatoire. Mo waɗi mo mari baraaji, mo acci ɗon mo mari bakkaatu. Amma sunna Nelaaɗo on, sa waɗi a mari baraaji mawɗi, sa acci a nanngitirtaake. Ko yo oti senndindir ɗun. Naa yo waɗu tun. Haray ko ɗun hiɗen wakkili yimɓe ɓen e ñentingol Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, daa'iman ɗaɓɓa moƴƴereeji Alla ɗin. En torki Alla subhanahu wa ta'ala, yo Alla jaɓan en ko hooruɗen ko e lewru suumay, e ko naafuɗen kon, e ko jannguɗen Qur'aan, e jokkereeji en ɗen ko waɗa. Kala kadi ɓe Alla newnani jeego e nder juldaandu, en torki Alla yo Alla jaɓan ɓe. Ko Nulaaɗo maaki ko wonde oti heɓa e baraaji hitaande, en torki Alla yo Alla siinan ɓe ɗum. Haray Alhaji, suumay on maayi, jamaa on hari no mari comportement ji moƴƴi ka suumay. Jooni non ndu suumay on maayi, haray ko honɗun e message marno holliton jamaa on fii no ɓe gollira kadi fii diina? Ko anndintinɗen ɓe, Alla mo ɓe rewi e suumayee on, wanaa maayoowo, ko wurɗo mo maayataa, ko annduɗo kala huunde, ko wawɗo kadi kala huunde. Ko suumayee on feƴƴi, Alla no tabiti. Rewugol Alla ngol kadi hino tabiti. Alla wi'aali yo rewe e suumayee. Ko o wi'i ko yo rewe daa'iman. Ko foti suumayee on, si tawii tun hara o tigi hooririi suumayee on no hoorirtee non, o fiɓii ko fiɓetee kon, o waɗii ko waɗetee kon no waɗirtee non, suumayee yahataa accaali batte makko. Si tawii non suumayee waɗii batte goɗɗo, ɗun haray hannde kadi ko yo konti yahugo ga juulɗe, juuldugol e jamaa on juulɗe farilla ɗen. O etoo kañun kadi o wakkiloo dewal ngal, anndoo ɗoo moodi oo ɗoo ila suumayee maayi, oo ɗoo kan o rekkilaali hannde kadi. Kono juula e suumayee, hoora e suumayee, si suumayee maayi, yiltitoo e bonkiiji ɗi o ti wonnoo, haray ko honɗun o heɓi e suumayee? Haray ɗun ɗon holli kanko ɗoo, haray o raati. Ɗun non yo yimɓe ɓen anndu ko Alla woni ko rewetee. Alla non ɓuranɗo reweten ko wurɗo o maayataa, o sottataa e tawde himo ko kanko haana rewe. Ɗun ɗon sottataa, kanko haana reweede. Ɗun non o wi'aali ko e suumayee tun o rewetee, maa ko e nduu lewru ɗoo tun o rewetee, maa ko e ndee nokkuure tun o rewetee, maa ko e oo saa'i ɗoo tun o rewetee. Daa'iman ko rewetee ɗoo fanna maa hiɗa wuuri ko e rewu Alla. Ko foti non dewe mawɗe ɗen, wano suumayee en, wano hajjugol en, ittugol jakka, ɗii ɗoo ɗi waɗa batte goɗɗo. Sabu ɗee ɗoo ko dewe mawɗe ɗe anndanɗaa hoore maa, si ooti waɗirii ɗen ɗoo, ɗe waɗirtee ton, ɗe waɗay batte makko, ɗe norɗinay ooti, ɗe heefay bonkiiji ko woni e ɓernde makko ɗin, ɗe moƴƴintina ton haa jalba. Hannde kadi waɗugol waɗetee ɗin hara no wela mo, woɗagol kadi woɗetee ɗin hara no wela mo. Wonki makko kin aña waɗugol ko waɗataake kon. Ɗun ɗon haray dewe ɗe waɗii batte makko. Kono non si tawii woniraali non, haray no woodi ko heddii, ooti yiltito paahi. Ɓe wi'i wonde wo weetii ka weetaali, wo haray no heddii seeɗa e jama. So wonaa si weetii, weetii, si weetaali, weetaali. Si tawii tun ooti hoori suumayee haa suumayee lanni, ooti yiltitike e bonkiiji ɗi wonno, o taƴike dewe moƴƴe ɗe wonno waɗde e suumayee, juulideede, naafideede, jokkideede enɗan, ooti yiltike ɓaawo ɗii ɗoo, haray kon to ko suumayee waɗi batte makko. Haray suumayee waɗaali batte makko. Si goɗɗo ukkike e nder ndiyan, o ƴawi, tawi o ɓuuɓaali, wonaa goonga, o ukkaaki ga ndiyan. Ukkiiɗo ga ndiyan woo, si o ƴawi, a taway oo ɗoo ɓuuɓi. A waɗɗo suumayee no waɗirtee non, si suumayee maayi, anndoto e makko, oo ɗoo hoorno suumayee. En torii non Allah subhanahu wa ta'ala, sikkuɓe Allah ko e suumayee tun rewetee, yo Allah anndin ɓe wonndema Allah ko tabituɗo, ko reweteeɗo daa'iman. O tabintina ɓe, o tabintina en fow e rewugol Allah. Hara ɗun wonaa wi'ugol ko ndee nokkuure ɗoo maa ko oo saa'a ɗoo maa ko nduu ɗoo lewru. Rewen Allah daa'iman fanna maa hiɗen wuuri. Kanko Allah ko wuurɗo mo maayataa, ko tabituɗo mo iwataa. Haray ko ɗun woni ko anndinten jamaa on. Haray ɗe weltanii jamaa on jokkereeji en ɗan ni. Kono non, taɓe rekilde. Ɗun non, si en fow eɗen reeni, hannde juulirɗe ɗen fow ga, wanayno haa ɓiƴƴondire, wi'ee ƴawee dow, maa wonee ga tannde, maa ɗoo e ɗoo. Hannde juulirɗe ɗen safeeji seeɗaaji no woni e ɗum annda. Honto ɓe wonnooɓe ɓiƴƴondirde ga juulirde? Honto ɓe woni? Honto ɓe woni? Donc, ɓe watta yilay ɗum. Ɓe watta yilay ɗum. On jaaraama onon kadi. Haray toujours lanndagol sifa ɗee ɗoo lannde. Wooday ko jenti ɓen, haray ko ɓe faami, haray no hitti. Enen wone, wata en wonaa en lanndeteeɓe, enen tigi ko en lanndotooɓe. Kono non si goɗɗo lanndike ko tama fodde ko annduɗen kon, ko ɗun jaabotoɗen mo, wonaa fodde ko goɗɗo goo anndi kon. Kono non haray ɗe wi'a, haray daa'iman onon journaliste ɓe taweteeɓe no wallitaade ɓen, fii no jamaa on faamira ko honɗum ceernooɓe woni e maakude ka mejaaji, ɗum haray no hitti, onon kadi hiɗon mari ɗon baraaji mawɗi, sabu mo yottinii ko moƴƴi e yimɓe ɓen, haray o heɓay ko moƴƴi. Wano woni no mo yottinii ko boni e yimɓe ɓen kadi, ɗum kadi haray ko bone mawɗo. En torike Allah, yo Allah waɗu en moƴƴuɓe moƴƴinooɓe, yo Allah dandu en wonde bonɓe bonnooɓe. Horma Nulaaɗo e sahaaba, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Barka mawɗo.